Korwa ase ense eria ya United States, US, gocha iga ase ense ya Kenya ane mono ime y'orogongo rwa Gusii nigo banegendererete ere konyara kobwatania chikanisa ao ane mono korwa ase ense eria ya Kenya, Tanzania naboigo nense ya Buganda. Koreng'ana netara ya Apostle BJ Lily nigo bono aumerane rituko riria gati y'abarandia aiga ase ekanisa ya Grace Revival Church eyogotoka ensemo eria ya Daraja Mbili. Eganga yabo enene nokobwatania abaegenia korwa chikanisa chionsi ane mono ase chinse chia Buganda, Tanzania naboigo nense eria ya Kenya. Omosangererekano omonene bw'abarandia b'enchiri korwa chinsemo ao ao ime y'orogongo rwa Gusii nigo bakogoikeranwa na gati y'abarandia korwa ense ya Tanzania, ense ya Uganda, naboigo korwa Congo. Nigo bagokorawa na Apostle BJ korwa ense ya Amerika ase eganga y'ogokoreka koba abatomwa. Today we've experienced a great move of God, the spirit of God was poured out, lives were touched and changed, many received the Holy Ghost, and we baptized I believe 52 people in the name of the Lord Jesus Christ. We know that name is above every name. We are preparing people for the return of the Lord. We're excited about what God is doing here in Kenya, excited to come back in the future. Amaigerio y'okoena na ogosemeria, na goturia chinkoro chiria chiabunekire ne chigurube chinyinge ase chinkoro chiabo, Igacha eyemo ase eyemo, buna enchera eyemo y'okwegeria abanto gweatanana amo nebibe na komosemeria Nyasae. My name is Apostle Klaus Chavis. I am with International Apostolic Ministries, and uh, we've, we've come because we believe that the Lord is going to do a mighty work in this country. We believe that there's going to be revival. God is going to pour out his spirit like never before. And God wants to do it in here, in this city, in this country. And God is bringing many sons to himself through new birth. What you saw today, people being baptized in the name of Jesus for the remission of sins, people receiving the gift of the Holy Ghost. This is being born again according to the Bible. And God will send them out to reap in the harvest. There are so many millions and millions of people that God is wanting to bring to himself, and he will use his church to do that. And we've come to declare the name of Jesus and to see his kingdom spreading and many, many more sons and daughters coming into the kingdom of God to the glory of Jesus' name. Amatera y'okomotogia na komosasima Nyasae, omoyega oyio bagokoreka ime y'ekanisa ya Grace Revival ime ya Daraja Mbili ime y'ecounty ya Kisii. Inse y'Omoreverend Joseph Nyamwaya nigo abagakoerera ogocha kw'abaamo buna abarandia korwa chikanisa ao ao nokoorokia obwanchani na obomo ase obokristo. Etwanyara koarigania chikanisa chionsi ase ime ya Gusii chi'okomoika, naende ntaete gotebia Nyasae mbuya mono, ase chikanisa chinyinge nchiacha sana, ntwanyora chikanisa zaidi ya salasini gocha gotoma abanto bao either representative gose gocha barabwo abanyene abarandi, naende eye ekorokia obomo ase Kristo. Igo ntebie abarandi mbuya mono sana, tiga togenderere kobwatana, tiga togenderere komokorera Kristo egasi, esauri nero toete egasi eye togokora, teri yonde ney'Omonene Yeso Kristo. Ginkoripoteria egetaseni kiao namba eyemo kia Ndizi TV korwa Grace Revival Church egotoka ime ya Daraja Mbili ime ye county ya Kisii eritera nenkoro kwa Dipon Hasanya.